عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو اخرى على الشان متاعي لي زوزون سيري. نعرف اللي انا غبت غيبه طويله برشا، اما there is so much going in my life. معناها بدلت من سبيسياليتي وبدلت من بلاصه الخدمه و فما حاجات dans ma vie personnelle وكل شيء. bon bref donc c'était un peu délicat باش نصور دي فيديو اليوم. quand j'ai décidé باش نصور une vidéo bien sûr اول فيديو اكثر فيديو نحب نصورها هي البوك اول نتاع الانيفرسير نتاعي. اي وي انا عملت 30 عام رسميا معناها، دونك وليت مراه كبيره اللي يقولك. والحقيقه جو با ايماجيني اللي انا باش نعدي ان بون مومون هكاكا باسكو 30 ans ça me faisait un peu peur. je sais que c'est un peu con quand même كلي باش تتعدى من تكتب سنين لين تكتب 3 عرفت. ça me faisait un peu peur الترانسلاسيون هذيك. مي اوغوزمون صحابي والعباد اللي حضروا نهارتها بالحق. ديسكليمر، الفيديو هذيا ياسر مشحونه بالعواطف وبالزيموسيون بالغراتيتود و معناها شويه اندولجون. on passe tout de suite au cadeau. مانيش باش نوريكم بيان سور الكادوات الكل، جوست الكوتي بوكش تو سكي معناها بوك ريليتد تو سكي لي للكتب وكل باش نوريهولكم. لي تروك الاخرين جو فوا با فريمون لانتيري. نحب نقول ميرسي بوكو ا تو سو اللي حتى بعثوا لي ميساج ولا حطوا لي ان ستاتيو على الفيسبوك. you really made my day. وكنقول هكا راه ماهوش الكليشيه، نعرف العباد تقولها برشا، اما بالحق you made my day. يعني كل كلمه كل ميساج كل بون مانيش باش نبكي، اما بالحق ميرسي ديتر لا. والعباد اللي سالوا عليا واللي قالوا لي راك بتيت وهيا وقدرت تصور مره اخرى، نبوسكم برشا. كانكم تتابعوني شويه في الفيسبوك راكم شفتوا عملوا لي اون انيفرسير سوربريز، وبالحق جو مي اتوندي با. راهو معني انا حطيت اللي في الويكاند باش نخرج، معناتها في بالي اللي باش نخرج الكل، ما في بالي في الويكاند. ايبا في نهارتها سيتي ان ميركودي وسامي عمل لي توت ان فيلم حاسيلو باش ما تجيش لبالي الفازه. وبغيف سيتي فريمون اون سوربريز وسيتي جينيال. بالحق يسرى ما عندي ما نقول لك. الكلام اللي باش نقوله لك الكل انت في بالي ديجا تعرفوا. دونك فوالا اون كومونس. باش نبدا باول كادو. فات كي جيت باش نحل الكادوات، امل اليتي لا، امل بوذيافي اللي عندها شين امل بوكس. امولا كي نكون نبوسك برشا. هي وقتها مشيت بكري خاطر بارامون جيت بكري بقات تستنى، دونك الا يو كيتي. ودونك عطاتني الكادو نتاعها هو الاول كتاب مزيان اسمه The Course of Love by Alain de Botton. في بالي هي قراته وعجبها برشا جو بونس. معاها دي بتي مارك باج وعطاتني زيدا كولي مزيان، وانا فقت بيه كان بعد جمعتين ولا قدي. دونك ميرسي بوكو امولا. can't wait to read it. سحر صديقتي سحر مشان ليفغ مع موا الما زيدا غاتي جابت لي ساعه كتاب صغرون اسمه لي 50 ريغل دور بور لاشي بريز. و جو بونس لي انا يلزمني نقراه على خاطر جي توجور با ابري ا لاشي بريز، دونك جو بونس كو سا مو فورا دو بيان. و جابت لي ان رومان اللي انا او كيكو سورت je l'ai demandé معناها La fille idéale de Julie Macmillan في les éditions Les Escales. هذا كتاب il était un coup de cœur de Séverine Lanté de la chaîne Il est bien sur livre, et donc un thriller psychologique. قريته déjà, c'était pas à quoi je m'attendais. Globalement عجبني. C'est très original comme roman à suspense على خاطر il se passe presque الكل dans une cuisine. معناها l'histoire الكل les secrets de famille الكل تصير في une cuisine. Il n'y a pas vraiment de l'action, voilà, des événements, mais il y a une énorme tension psychologique et c'est ce que j'ai adoré. Donc merci Sahar. Tawa Samar, Sahar, by the way, dites les cadeaux. مزيان. comment vous dire معني comment vous dire اللي انا توا جوز با نحيه من باكون. دونك بيان سور هذا البوتر هيدز الكل يعرفوها الفاموز واند. فوالا جيتي فول دو بونهور عايشك سمر، ومازلت ما بديش نستعمل فيها راني باغيت ماجيك نتاعي معناها ردوا بالكم. تو هي ما شير سو جيت من مستيل معناتها غيان كو باش تحضر في mon anniversaire. comment te dire معني tu sais tout le bien que je pense de toi ونحبك برشا. هديت لي donc un roman de Kigo
Higashino اسمه La Fleur de l'Illusion وهو pour la petite histoire انا l'auteur هذايا عندي برشا je veux le découvrir parce que اللي مغرومين بالبولار japonais الكل يحكيو عليه donc هي apparemment elle est télépathe or something وجبتهولي j'ai publié في la superbe collection Acte Noir de Actes Sud. جابت لي زاده une BD assez spéciale اسمها Le Guide de la Trentaine وانا قريتها وشخت عليها وفيها برشا حكايات هكا ريليتابل وكل شيء فيها برشا حكايات هكا تفجع تطيح المورال شويه تحسها ولا نعرفش كيفاش حسيلو سيتي هيلارون دونك ميرسي بوكو سو. اروى واسماء اروى دو لاشين اروات واسماء دو لاشين اسماء ليكتور ومعاهم اكسسوارمون ياسمين اخت اروى نبوثها برشا اللي هي زاده توا في المانيا دونك جيبولي superbe cadeau. Les Hauts de Hurlevent d'Émilie Branté, donc l'adaptation en bande dessinée. Et la Smart Bee أول ما خرج vraiment il me faisait envie على الآخر. هما يعرفوا اللي Wuthering Heights de Emily Bronte هو one of my favorite classics ever. Donc elle pouvait pas faire mieux quoi. وقالها هداو لي زادا دي جولي بوكو d'oreilles اللي أنا توا لبستهم pour l'occasion. Donc merci beaucoup بنوتات. عاطف عاطف عطاني كادو un peu en retard ما comment vous dire ماني il s'est rattrapé على الاخر il s'est rattrapé الغادي من rattrapé بشويه. Donc je vous présente mesdames et messieurs mon cher Bruce, donc Une vie en album. هو يعرفني que j'aime cette personne, j'aime sa musique, j'aime tout ce qu'il fait. الكتاب الكل à part اللي فيه معناها la biographie فيها les albums الكل فيه des photos magnifiques de cancer فيه des anecdotes inédites. Il est vraiment super وكل مرة هكا نقرا منه شوية je suis en train de le savourer. Donc merci عاطف. ما نجمش نقولك برشا حاجات à part merci. Un autre ami اللي دللني mais alors là معناها il m'a gâté je suis gâtée pourrie ouais simplement. اللي هو عسلي مش تفي كوكو نبوسك برشا دونك جيب لي برشا فازيت. اخترت معاه سحرة بارامون خاطر انا نعرفهم عمايلها هي الحكايات هذوما. دونك فوالا دير ديفل اند اوف دايز graphic novel معروفة. اي وي he did it. Batman année 1 year 1 donc Batman vous savez et non Batman c'est Batman quoi voilà. Et tada le magnifique Galactic Atlas نتاع Star Wars Rogue One Star Wars الاخرين يتسمى. il est juste magnifique. فيه des cartes les personnages les détails نتاع البطل il est juste génial معني توا ما لقيتلوش بلاصه كيفاش يتحط ويبدا هكا ميزون فالور والكل. ماذا بيك فما شكون يمروح عليه هكا قدام وزاده مي بون مي il est juste superbe. وهذا اللي زادا كتاب اللي هو في بالي il est genre son livre préféré Histoire d'un Allemand de Sébastien Haffner. Haffner لهنا في بالي c'est des chroniques personnelles اللي تنشروا en post-mortem تكتبوا entre la période de 1914 1930 حاجة هكا et en relation avec l'instauration du nazisme والكل. donc ça doit être super poignant super intéressant. impatiente de le lire. نتعداو فما فامي انا نحبها ياسر في تونس هي الفامي نتاع الغجاتيات لي غجاتيس. وسيما فاطمه ومريم تعرفوا انا قداش نحبكم وكل يوم حبكم يزيد والفازات هذوكم. اي ريغاردي موا سا نو سيريو معني ما صدقتش كي ريتو التابلو بالحق. التابلو هو عملو لو سوبر تالونتيو انيس الكاريكاتوريست. d'ailleurs انا ديجا انيس عملي اون كاريكاتور وقتها ديديكاس نتاع اللي خارج كتابو اسمه كاريكاتوريسك. مي هذايا افيك ديدبول فرانشمون it rocks. ماني نعرف اللي بوتيتر ماهوش ياسر بوكس ريليتد مي انا نحب نوريهم فات للعباد الكل الناس الكل لتونس كامله للعالم الكل اللي انا معناها هزني ديدبول ويقول she smells like a book. voilà donc c'était mon moment. Voilà هاكم فهمتوا.
ميرسي بالحق مانيش مصدقه لتوا اشاك فوا نغزر له معناها ما نعرفش نضحك ولا نبكي من السعاده ولا فسيتيتوكم. ميرسي بوكو. كادو زادا جاني مخر شويه من انسانه عزيزه عليا برشا وعندي معاها حكايه طويله ياسر ونوتر اميتي ال رومونت فيت 2005. عرفتها وقتها انا قريت في ليبيست خاطر انا عملت عام في ليبيست قبل ما نمشي للميديسين. يلزمني في بالي نعمل لكم فيديو نتاع اوتوبيوغرافي معناها باش تفهموا شويه الباركور بيزار اللي انا عملته في حياتي. مي بون عرفتها وقتها و اون سي بيردو دو فيو بوندون دي زاني ولقيتها كان سنه ولا عامين ولا معناها رجعنا اون كونتاكت بالفيسبوك وشفتها دانييرمون وهي كل مره وين نجي من فرنسا المجات والمره هذيا جابت لي كتاب اللي هو زادا هير فيفورت بوك. هي هديت لي ديجا الكتاب اللي قبله جو بونس في السيري هذيا دونك ستيكس دو تشارلين كينيان. سي اون سيري اسمها دارك هانترز وفي بالي هي الفيفورت سيريز نتاع ايناس. regardez-moi juste admirer la couverture ou en plus avec l'édition que l'oraق اللي بداو هكا مقصوصين درا كيفاش سي سوبر بو. ça s'arrête pas là على خاطر ايناس تعرف وهي كيفي دايوغ بيك جيم اوف ثرونز فان معناها زوز كي نتلاقاو ونبداو فان جيرلينغ امور على تيريون ونبداو نتناقشوا ثيوريز وفازات وكل. دونك جابت لي A Night of the Seven Kingdoms by R.R. Martin bien évidemment. Le كتاب il est magnifique, il est illustré, il est hardcover, il est super beau. Donc merci Inès, عايشك. Et cerise sur le gâteau, je vous présente ma figurine Funko Pop de Tyrion Lannister اللي هي توا قاعده تبيت تحت راسي معناها قدرش نرقد كما نغزرلوش قبل معناها امان. Il est tout mimi, il est tout mignon, il est accroqué. هذا نتاع السيزون الاخرانيه خاطر هكا فما حتى السيكاتريس وكل شيء. امان سي جوست t'es trop mimi toi. J'ai laissé le meilleur pour la fin. Je dirais pas le meilleur mais le plus mon chéri de cœur. Il m'a gâté bien sûr معناها فما كتب يعرفني اللي انا وقتها بالحق معناها نحب نقراه مع الاخر وما فماش في تونس. دونك جي بي أليس de Patrick Sénécal bien sûr قريته je l'ai dévoré en 2 jours quoique معناها كبير راهو فيه أكثر من 500 pages. J'ai adoré, c'est une réécriture d'Alice au pays de merveilles façon trash معناها trash à mort donc sexe, drogue and rock and roll ومعاهم bien sûr une bonne dose de violence et de sang et de meurtre وكل. mais le résultat est juste sublime. Patrick Sénécal مريض. خذيلي زادا la mémoire de Babel اللي هو le tome 3 de la saga La Passe Miroir de Christelle Dabos toujours chez Gallimard Jeunesse. انا توا وليت عندي لا تريلوجي دونك قريتهم الزوز الاولانيين عجبوني برشا كواكو jeunesse ou fantaisie, mais j'ai vraiment adoré l'univers, j'ai adoré le message derrière. Il y a plein de réflexions. توا انا وصلت تقريبا للشطر نتاعو مازلت ما كملتوش والحقيقه ما نحبش نكملو فيه ساعه خاطر التوم 4 باش يخرج كان بعد عام ولا اكثر. دونك توا عامله سيستيم هكا كل مره نقرا منه كيلكو شابيتر وكهو. Un livre que j'ai déjà lu et adoré هو La Maison des Guidés d'Ariel Sauté chez l'édition Mots en Flou. Donc Ariel وقتها bien sûr l'éditrice نتاعها elles ont eu la gentillesse de m'envoyer le livre en format électronique et j'ai tellement adoré que je l'ai commandé en format papier ou بشولية ça vaut le coup. La couverture elle est superbe. D'ailleurs la couverture المزيانة هذيا c'est une production locale معناها عملتها notre Layla nationale تاع chez CLM. Le tome 1 اسمه Dans l'œil du cyclone parce qu'il s'agit d'une diptyque. Donc tome 2 normalement يخرج bientôt. Une occasion باش نقول Ariel s'il te plaît on a été assez patiente هكا donc n'abuse pas s'il te plaît. Ariel l'auteur elle est juste super sympa معناها nous avons échangé هكا في الفيسبوك في les commentaires في الانبوكس وكل والكتاب c'était une bombe معناها je m'y attendais pas du tout. c'est سحر الحقيقة اللي قراته en premier elle a obligé tout le monde à le lire et
elle a bien fait franchement. Donc Séverine, elle a lu, c'était un slip monumental. Et là je l'ai lu, j'avais les jambes par-dessus la tête. C'était un truc de ouf. Le prémisse, 10 personnes de background, d'âge, de différents, et qui se trouvent à leur insu, un loft. Donc il s'agit d'un programme de télé-réalité où l'originalité c'est que il y a un enfant de 5 ans. Où l'originalité c'est que ça va mêler le roman à suspense, le thriller psychologique, le romance. Il y a des histoires d'amitié, il y a des histoires un peu glauques, il y a vraiment il est très riche et ça se lit d'une traite. Un style très addictif et j'ai adoré la direction que ça a pris. J'ai adoré la fin malgré le fait qu'il y a cliffhanger de la mort qui tue, mais je l'ai vraiment adoré, j'ai trouvé super bien amené. Je suis impatiente pour le tome 2. Chérie, donc هذه زاده Frankenstein de Marie Shelley بالإديسيون المزيانه برشا هذيا اللي عملوها Archipel, الكوليكسيون Archipoche في بالي اللي عملتهم. دونك توا ولا عندي من la collection هذيا. Regardez moi comme c'est beau, les tranches, les couvertures, حتى l'intérieur il est vraiment super mis en page والكل c'est très agréable à lire. وفيها bien sûr هذيا marque-page صغرون. ما نجمش نعمل بوك اول ما يبداش فما ستيفن كينغ حتى يلزم. دونك اللي نحبها برشا الكوليكسيون تاع j'ai lu هذيا épouvante. En plus c'est une édition spéciale 2000, donc c'est juste The Shining quoi. Et l'édition c'est مزيانه, ça sent super bon. والوراق صفر وفازات والكليشيات هذوكم الكل اللي انا نحبهم برشا. Je peux pas faire un book haul sans qu'il y ait un rivage. Donc تعرفوا mon histoire d'amour avec cette maison d'édition et surtout la collection هذيا Rivage Noir. Vous le savez maintenant, à la khater je le dis tout le temps, mes premiers polars, mes premiers thrillers c'était dans cette collection là. بالحق عندها une place toute particulière dans mon cœur. Donc Jim Thompson, Pottsville, 1280 habitants, c'est un livre culte, un roman noir culte. تعمل فيلم déjà معروف بالكدا وهذيا c'est la première traduction intégrale في بالي. D'ailleurs ça m'a donné envie de le lire en fait باش نعاود نغزرلو. Je vais le commencer tout de suite et vous en parler très bientôt Inch'Allah. Et vraiment la meilleure pièce de tout ça هو كتاب عندي سنين نحب نقراه, نحب ناخذه مش نقراه نحبه يبقى عندي avec l'édition هذيك وكل. وزادت Adjar, donc de la chaîne Adjar Reads, la marocaine, vous savez c'est la déesse de booktubing pour moi. عملت عليه une vidéo spéciale où elle a adoré ce livre et donc وقتها ça y est معناها ça y est. Voilà, je vous présente Vilnius Poker de Ricardas Gavelis chez la magnifique édition de Monsieur Toussaint l'ouverture. كيما تشوفوا مازال sous blister, مازلت ما نجمش نحلو خاطر je suis intimidée. Et à chaque fois نغزرلو بالحق معناها نبدا je suis tellement émue que ما نعرفش كيفاش باش نعمل باش نقراه سي سامبل. certainement باش نحكي لكم عليه كي نقراه certainement. Donc voilà pour le long book haul de l'anniversaire. Je vais peut-être un dernier merci à mes collègues donc Aufa ou Alia اللي هما ما هداوليش كتب مهداو لي دي بوكل دغي مزيانين وانا سي اون بروميير معناتها اني نبدا نخدم مع دي كوليغ اللي يقراو كتب واللي كي سيت سنسيبيليتي كي نو مانك احنا تيلمون في الميديسين معناها والكل. Malheureusement بالحق mes collègues elles sont géniales. نسلم عليهم ونبوسهم برشا يسرو وعليا وأوفا. Je peux pas vous dire c'est vrai à quel point ça me fait du bien اللي انتوما معايا. Je peux pas vous dire à quel point ça m'aide اللي نقوم كل صباح ونجي نخدم. اما merci على خاطر c'est pas très évident pour moi وانا c'est vrai اللي ما نحكيش ياسر ما نعبرش ياسر هكا على mes sentiments والكل. mais sachez que بالحق إذا كان كل نهار معناها نجم نقوم ونجم نجي ونجم نخدم و je garde le sourire وكل راهو c'est en grande partie grâce à vous. Donc
grâce à vous tous d'ailleurs. يلزمني نمشي قبل ما تدور بالحق ياسر ايموشنز وفازات. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم برشا، ان شاء الله يا ربي see you very soon على خاطر ça me fait très plaisir à chaque fois de vous retrouver. Ciao ciao ciao.